a todos, chicos, estoy acá en otro video trayéndole más Legos que les gusta. Y ayer me compraron un nuevo Lego Civil War, pero no pude subir el video porque me lo compraron de noche y me fui a ver X-Men Apocalypse, lo cual está muy buena, se les recomiendo un montón. Y pues vine tarde, armé el Lego, pero no pude hacer el video porque mi hermano se cogió la computadora. Así que, bueno, y este es la review. Así que el Lego que les tengo hoy es nada más y nada menos que otro Lego Civil War, y es el avión de Pantera Negra. Está muy hermoso. Aquí viene la Pantera Negra. Negro doble. Es un negro con traje de negro. Doblemente negro. Capitán América con su cabello. Y Bucky Barnes con la moto. Ahora la parte de atrás. La parte de atrás, ahí está. Las cosas que puedes hacer para jugar con Lego. Te viene con un cómic incluido, pero no lo vamos a leer porque es el mismo que ya tengo. Acá está Bucky Barnes. Es Steve Rogers y T'Challa, Pantera Negra. ¡Qué precioso! Ahora pasemos con las minifiguras. Perdón. El primero, Capitán América con su pelo. Es exactamente igual a lo que te viene en la era de Ultron, en Lego la era de Ultron. Pero en vez de tener su típico casquito, tiene el pelo, o sea, el pelo Y tiene dos caras, una molesta y una feliz. Me gustan más las caras felices, pero bueno. Sigue Bucky Barnes, el soldado del invierno. En este caso sí le puse la cara enojada porque para diferenciarlo del otro Bucky que tengo del aeropuerto, a ver, de la pistolita. Muy bonito. Está con un chaleco, una pistola, la pistola que está acá, su brazo de metal y una de esas, que le pongo una de esas mascaritas que me vinieron en un set de Ninjago, el de Cole. Ahí está mi soldado del invierno. ¡El invierno! Por último, el doblemente negro, Pantera Negra. ¿Por qué digo doblemente negro? Porque es un negro con traje de negro. O sea, ¿qué es esto? En la película, Pantera Negra ha sido un buen personaje. Me gustó sus habilidades felinas y entre comillas, porque es humano. Y me da mucho orgullo tener su minifigura. O sea, me da cosa como tener su minifigura. Y está muy bien, está muy bien diseñada. Su collarcito su mascarita, las orejas. O sea, la parte de arriba de la máscara es así. Te vienen dos en el paquete y acá está la cabeza y... Y la espalda está muy bien diseñada y está chévere. Y la cabeza igual. Y los ojos. Le faltan las garritas. Le faltan esas garras y ya es toda una pantera. Bueno, ahora comenzamos con los vehículos. Lo que incluiría los vehículos, primero vamos a hablar del más pequeño, el mediano y el más grande. Obviamente el más grande es el de Pantera Negra. Bucky te viene con una moto. Si bien ven en el paquete, Bucky está encima de la moto. Está muy bonita la moto, las ruedas, está chévere. Es la primera moto que tengo así de Lego, porque tengo otra moto, la motoaraña, y no es igual a esta porque esta moto tiene... Ay, es difícil sacar esto, ya está.
esta moto tiene esto, tiene esto. O sea, básicamente la moto te viene sin separado, sí. Básicamente le ponemos las ruedas acá, la otra rueda. Esta parte le ponemos esto como que sería la lucecita. Y le ponemos y ya está tu moto. Está muy chévere la moto. Ahora, el carro de Capitán América está muy bonito, muy bien construido, aunque no aparezca en la película. Y tiene armamento de así. Tiene esos proyectiles que así, bien. Así es la pistola, así es la bala, te vienen dos en el paquete. Los vidrios, los los espejos, del carro, del típico carro. Es un camión, entre comillas. Illuminati. Las ruedas están muy bien hechas, son muy sólidas a comparación de otras Legos que tengo. Y me gusta, por eso me gusta el carro. Ahora vamos con el vehículo más grande. Este es el de Pantera Negra, que es su avión. Ojo, es el avión. El avión te viene con una luna así, miren, no muy común, porque las lunas así son más anchas, o sea, por así decirlo, pero como Pantera Negra tiene esa cosita de acá, en el esto, por eso tiene que estar así, porque si no, no cabería. Y mira, hasta las panteras cuidan sus vehículos, ¿quién diría? Te viene con un extintor. Estas cosas de acá se pueden hacer así. Es un... así. O sea, que se mueve y eso. Estas cosas se mueven. Acá están las pistolas de Pantera Negra. Si miran bien, pueden... ¿Lo ven? Básicamente es algo así. Te vienen cuatro balas. Una para cada una. Acá se rompió. Maldita moto. Espero que les haya gustado el video. Si es así, déjenme su like, su dislike, si no les ha gustado. Y si les gustó más de este contenido, vayan a mi canal, suscríbanse. Y porque subo mucho contenido de esta manera. Que tengo Legos, muchos Legos, y ya he subido la gran mayoría. Porque recién empezó mi canal el año pasado. Y no me han podido comprar muchos Legos. Este es el primer Lego que me compran de acá en Perú, porque lo del aeropuerto me lo compraron en Washington. Y hasta los meses que no me compran. Bueno, ahorita hace un día que no me compran. Y bueno, bueno. Nos vemos en el próximo video. Ya recuerden, suscríbanse acá abajito. En el link les dejo en la descripción les dejo el link del video del aeropuerto.
Por cierto, ahí estoy con un amigo llamado Roberto, que ya tiene su propio canal de YouTube. Y es un amigo mío, muy amigo. Lo conocí en tercer grado de mi colegio. Y nos hicimos amigos. Y ahora él, recién en las vacaciones de verano, empezó su canal. Y tal vez no suba muchos videos y eso. Y creo que los que ha subido los ha borrado. Creo. No sé, creo que tiene uno nomás, creo. Pero bueno. Para suscribirse a él es muy fácil. No lo pueden buscar porque su canal está en privado. O sea, tu canal de YouTube, si tú tienes una cuenta de email y tú te creas el canal de YouTube, el canal de YouTube está vinculado a tu cuenta de Gmail. O sea, si tú tienes tu cuenta de email en privado, el canal de YouTube también te va a estar en privado. O sea, ¡ay, tremendo! Y para yo suscribirme, para que ustedes se suscriban, fui a su casa y como él no tenía ningún suscriptor, su cuenta de Gmail está abierta. Y pues ingresé a su canal y me suscribí. Imagínense lo que costó. Me suscribí y pude ser su primer suscriptor. Su mejor amigo fue su primer suscriptor. Y les pido que ustedes también se suscriban. Para suscribirse a su canal es muy fácil. Primero, vayan a mi página de canal, no sé si será así o no sé. Vayan a su página de canal, vayan a mi página de canal, perdón, a la página oficial del canal de YouTube acá, que es presionando la imagen. Vayan, ahí estarán las suscripciones que yo me he suscrito, los canales que yo me he suscrito. Ahí estará Roberto Herrera. Ese es el nombre de mi amigo, tiene una foto de un cómic. Y por favor, suscríbanse. Así le darán mucho apoyo. Y bueno, más adelante también mi amigo tendrá su canal, creo, mi otro amigo, y espero que lo suscriban. Así que mucho gusto, chicos, un placer estar con ustedes otra vez. Hace mucho que no estamos juntos en un video y nos vemos, chicos. ¡Chao, chao!